Croeso I fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eirio newydd sport. Bip, bip, ydw fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Drum. D. R. U. Drum. Pawb I chwifio dwylo. Neidio lan a lawr. Dir randir geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Ti'n barod? Ydy. 1, 2, 3. Drum! Be ti'n neud gyda'r drwm? Drum! Drum sunshade. Drum. Drum. Wyt ti'n gwybod ble mae'r drwm yn cuddio? Da iawn ti. Drwm. Drwm mawr. Drwm bach. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Drwm, drwm, drwm yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo. Neidio lan a lawr. Dir randir geiriau eto. Dir nawr. Hwrei! Mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Ti'n barod? Ydy. 1, 2, 3. Drum! Be ti'n neud gyda'r drwm? Drum! Drum! Drum sunshade.
gallu dweud drwm. Da iawn ti. Drwm. Gweidda gyda fi. Drwm. Da iawn ti. Wyt ti'n cofio ble mae'r drwm yn cuddio? Da iawn ti. Drwm. Drwm mawr. Drwm bach. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed, beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Drwm, drwm, drwm yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn mewn am sbri ein byd o eiddo newydd sbon. Bip, bip, bird fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr i fyd. O Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac i ffwrdd â ni. Bws. B. W. S. Bws. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir randir geiriau, gyda ni yn naw. Hwrei! Mae'r bws yn dod. Tara, ni'n mynd i fynd ar y bws nawr. Helo. Helo. Lle ti mynd i eistedd? Fan hyn. Ni di cyrraedd! Yay! Bws. Bws. Bws coch. Beep, beep.
gwybod ble mae'r bws yn cuddio? Da iawn ti. Bws. Bws melyn! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Bws! Bws! Bws yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir y randir geiriau eto. Dir y nawr. Hwrê! Mae'r bws yn dod. Dere, ni'n mynd i fynd ar y bws nawr. Helo. Helo. Lle ti'n mynd i eistedd? Fan hyn. Ni 'di cyrraedd! Yay! Bws. Bws. Wyt ti'n gallu dweud bws? Da iawn ti. Bws coch. Beep beep. Bws. Bws hir. Bws. Gweidda gyda fi. Bws. Da iawn ti. Wyt ti'n cofio ble mae'r bws yn cuddio? Da iawn ti. Bws. Bws melyn! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Bws! Bws! Bws yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyr y mewn am sbri, ein byd o eiddo newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr randir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda
Yn uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac I ffwrdd â ni. Dinosaur. Dinosaur. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dir randir geiriau gyda ni yn nawr. Hwrei! Barod I gweld beth sy'n y bag, Maia? Ydw. Llaw yn y bag. I mewn â ni, beth daw allan I ti a fi. Dinosaur. Dinosaur! Dinosaur. Dinosaur swnllyd. Dinosaur. Dinosaur mawr. Dinosaur bach. Dinosaur. Wyt ti'n gwybod ble mae'r dinosaur yn cuddio? Da iawn ti. Dinosaur. Dinosaur! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed, beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dir randir geiriau eto. Dir naw. Hwrei! Barod I gweld beth sy'n y bag, Maia? Ydw. Llaw yn y bag. I mewn â ni, beth daw allan I ti a fi. Dinosaur. Dinosaur! Dinosaur. Wyt ti'n gallu dweud dinosaur? Da iawn ti. Dinosaur swnllyd. Dinosaur. Dinosaur mawr. Dinosaur bach.
nesa gyda fi. Dinosaur. Da iawn ti. Wyt ti'n cofio ble mae'r dinosaur yn cuddio? Da iawn ti. Dinosaur. Dinosaur! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed, beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn mewn am sbri, ein byd o eiddo newydd sbon. Bip, bip, ydw fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd, croeso mawr i fyd. O Cywion Bach! Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac i ffwrdd â ni. Brush. B. R. U. S. H. Brush. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a law. Rantir geiriau gyda ni yn awr. Hooray! Mae'n amser agor y bocs i ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Beth hwnna? Brush. Brwsh gwallt. Brwsh o gwallt, mam. Diolch. Brush! Brush. Brwsh gwallt pwy yw hwn? Brwsh Nancy. Llai brwsh o gwallt ti? Da iawn ti. O, pert! Wyt ti'n gwybod ble mae'r brwsh yn cuddio? Da iawn ti. Brush. Brush. Pasta yna. Dyna ti. Brwsio. Mwy. Mwy? Oce, chydig bach mwy. Neidio. Mae'n rhaid wneud o. Oce, na chdi. Tap i ffwrdd. A brwsio. Bws dannedd. Brush. Brush sawr.
Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir yr antur geiriau eto. Dir y nawr. Hwrê! Mae'n amser agor y bocs i ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Beth hwnna? Brush. Brwsh gwallt. Ti'n brwsio gwallt, mam? Diolch. Brush! Brush. Brwsh gwallt pwy yw hwn? Brwsh Nancy. Llai brwsio gwallt ti? Da iawn ti. O, pert! Wyt ti'n cofio ble mae'r brwsh yn cuddio? Da iawn ti. Brwsh. Brwsh. Pasta yna. Dyna ti. Brwsio. Mwy. Mwy? Oce, chydig bach mwy. Neidio. Mae'n rhaid wneud o. Oce, na chdi. Tap i ffwrdd. A brwsio. Bws dannedd. Wyt ti'n gallu dweud brwsh? Da iawn ti. Brush llawr. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Brush, brush, brush yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbri, ein byd o eiddo newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd, croeso mawr i fyd. O Cywion Bach! Dyr yr antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Bake. B-E-I-C. Bake. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir yr antur geiriau gyda ni yn nawr. Hwrê! Bake!
Beic mawr. Beic bach! Beic! Beic coch! Wyt ti'n gwybod ble mae'r beic yn cuddio? Da iawn ti. Beic! Beic! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Beic, beic, beic yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir e randir geiriau eto. Dir e nawr. Hwrê! Beic! Beic! Gweidda gyda fi. Beic. Da iawn ti. Wyt ti'n gallu dweud beic? Da iawn ti. Beic mawr. Beic bach! Beic! Beic coch! Wyt ti'n cofio ble mae'r beic yn cuddio? Da iawn ti. Beic! Beic! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti
rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac I ffwrdd â ni. Pysgodyn. P, Y, S, G, O, D, Y, N. Pysgodyn. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir rantir geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Gawn ni weld beth sydd yn y bag, Ned? Ie. Llaw yn y bag. I mewn â ni. Beth ddaw allan? I ti a fi! Pysgodyn! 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 Pysgodyn. Pysgodyn! Wow, mae pysgod hoffi bwyd. O, Pysgodyn mawr. Pysgodyn bach. Pysgodyn. Pysgodyn. Pysgodyn glas. Wyt ti'n gwybod ble mae'r pysgodyn yn cuddio? Da iawn ti. Pysgodyn. 1, 2, 3. Dio ddim yn hawdd. Pysgodyn! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Pysgodyn! Pysgodyn! Pysgodyn yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir rantir geiriau eto. Dir nawr. Hwrei! Gawn ni weld beth sydd yn y bag, Ned? Ie. Llaw yn y bag. I mewn â ni. Beth ddaw allan? I ti a fi! Pysgodyn! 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 Pysgodyn. Pysgodyn! Wyt ti'n gallu dweud pysgodyn? Da iawn ti. wow, mae pysgod hoffi bwyd. O, Pysgodyn mawr. Pysgodyn bach.
Chwydda gyda fi. Pysgodyn. Da iawn ti. Wyt ti'n cofio ble mae'r pysgodyn yn cuddio? Da iawn ti. Pysgodyn. 1, 2, 3. Dio ddim yn hawdd. Pysgodyn! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Pysgodyn! Pysgodyn! Pysgodyn yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbri, ein byd o eiddo newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Oren. O. R. E. N. Oren. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Wyt ti'n barod i weld beth sy'n y bag? Ydw. Llaw yn y bag. Mewn â ni. Beth daw allan. I ti a fi. Oren. Oren! A beth arall wyt ti eisiau yn y bocs bwyd? Oren bach. Oren bach. Dyma ni. Oren. Oren blasur. Oren. Wyt ti'n gwybod ble mae'r oren yn cuddio? Da iawn ti. Oren. Het oren. Owen!
gair? Oren, oren. Oren yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Rantir geiriau eto. Nawr. Hwrê! Wyt ti'n barod i gweld beth sy'n y bag? Ydw. Llaw yn y bag. Mewn â ni. Beth daw allan. I ti a fi. Oren. A beth arall wyt ti eisiau yn y bocs bwyd? Oren bach. Oren bach. Dyma ni. Wyt ti'n gallu dweud oren? Da iawn ti. Oren blasus. Ti'n cofio ble mae'r oren yn cuddio? Da iawn ti. Oren. Het oren. Gyda fi. Oren. Da iawn ti. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Oren, oren. Oren yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyn y mewn am sbri, ein byd o eiddo newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr i fyd. O Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac i ffwrdd â ni. Esgidiau. S, G, I, D, I, A, I. Esgidiau. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Rantir geiriau gyda ni yn nawr. Hwrê!
Esgidiau. Nawr Harry, mae'n amser agor y bocs i ffwrdd â ni. Wyt ti barod? 1, 2, 3. Esgidiau. Ti eisiau trio nhw mlaen? Ia. Esgidiau. Esgidiau mawr. Wyt ti'n gwybod ble mae'r esgidiau yn cuddio? Da iawn ti. Esgidiau. Siw mam i roi'n ymlaen? Ti'n gallu deud sgidiau? Esgidiau. Da iawn. Esgidiau. Dyma esgidiau newydd. Dyna neis. Esgidiau. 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 Esgidiau bele. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Esgidiau, esgidiau, esgidiau yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir e randir geiriau eto. Dir e nawr. Hwrê! Esgidiau. Esgidiau. Nawr Harry, mae'n amser agor y bocs i ffwrdd â ni. Wyt ti barod? 1, 2, 3. Esgidiau. Ti eisiau trio nhw mlaen? Ia. Gweidda gyda fi. Esgidiau. Da iawn ti. Esgidiau mawr. Wyt ti'n cofio ble mae'r esgidiau yn cuddio? Da iawn ti. Esgidiau. Siw mam i roi'n ymlaen? Ti'n gallu deud sgidiau? Esgidiau. Da iawn. Esgidiau. Dyma esgidiau newydd. Dyna neis. Esgidiau. Esgidiau. Esgidiau bele. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair?
Sgidiau, sgidiau yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbri, ein byd o eiddo newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd, croeso mawr i fyd. O Cywion Bach. Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Monkey. Monkey. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna'r antur geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Ti moyn chwarae gêm, Ned? Ydw. Llaw yn y bag, i mewn â ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Monkey! Helo, Ned. Monkey! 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 Monkey mawr! Monkey bach! Monkey. Monkey, ooh, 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 ooh. Ooh, ooh, ah, ah, monkey. Wyt ti'n gwybod ble mae'r monkey yn cuddio? Da iawn ti. Monkey. Monkey, swnllyd. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Monkey! Monkey! Monkey yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna'r antur geiriau eto. Dyna nawr. Hwrei! Ti moyn chwarae gêm, Ned? Ydw. Llaw yn y bag, i mewn â ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Monkey! Helo, Ned.
Monkey. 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 Monkey mawr. Monkey bach. Wyt ti'n gallu dweud monkey? Da iawn ti. Gweidda gyda fi. Monkey. Da iawn ti. Monkey. Wyt ti'n cofio ble mae'r monkey yn cuddio? Da iawn ti. Monkey. Monkey, sausage. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Monkey, monkey. Monkey yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbri, ein byd o eiddo newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. O Cywion Bach. Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Seren. S, E, R, E, N. Seren. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Nawr Harry, mae'n amser agor y bocs i ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Beth yw hwn? Selen. Seren, ie! Seren. Ti'n mynd i roi yn arno? Seren, ddisglair. Da iawn.
Seren. Gwybod ble mae'r seren yn cuddio? Da iawn ti. Seren. Seren. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Seren! Seren! Seren yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Rantir geiriau eto! Dyna nawr! Hwrê! Nawr, Harry, mae'n amser agor y bocs i ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Beth yw hwn? Seren. Seren, ie! Seren. Ti'n mynd i roi yn arno? Seren, ddisglair. Da iawn. Wyt ti'n gallu dweud seren? Da iawn ti. Gweidda gyda fi. Seren. Da iawn ti. Seren. Seren wyb. Seren fawr. Seren fach. Wyt ti'n cofio ble mae'r seren yn cuddio? Da iawn ti. Seren. Seren. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Seren! Seren! Seren yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso I fi, Cywion Bach. Helo, helo.
rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac I ffwrdd â ni. Cacen. C, A, C, E, cacen. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir rantir geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Wyt ti'n edrych ymlaen I gael gweld beth sy'n y bag? Ydyn. Llaw yn y bag. I mewn â ni. Beth ddaw allan? I ti. A fi. Cacen. Cacen! Cacen. Helo, shwmai. Edrych ar yr holl gacennau yma. Fysa ti'n hoffi cacen yr enfys. Dyna ti. Diolch yn fawr. O, edrych ar y sprinkles. Ydy mam am di gael peth? Na. Cacen. Cacen. Hamad, mae'n mynd mewn i'r un glas nawr, oce? O, mae lot o'na. Mae'n llawn. Caca chocolate. Cacen. Penblwydd hapus I Peggy. Penblwydd hapus I ti. Cacen penblwydd. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Cacen, cacen, cacen yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir rantir geiriau eto. Dir nawr. Hwrei! Wyt ti'n edrych ymlaen I gael gweld beth sy'n y bag? Ydyn. Llaw yn y bag. I mewn â ni. Beth ddaw allan? I ti. A fi. Cacen. Cacen! Cacen! Cacen. Cacen! Helo, shwmai. Edrych ar yr holl gacennau yma. Fysa ti'n hoffi cacen yr enfys. Dyna ti. Diolch yn fawr. O, edrych ar y sprinkles. Ydy mam am di gael peth? Na. Cacen.
Wyt ti'n gallu dweud cacen? Da iawn ti. Hamad, mae'n mynd mewn i'r un glas nawr, oce? O, mae lot hwnna. Mae'n llawn. Caca chocolate. Gweidda gyda fi. Cacen. Da iawn ti. Penblwydd hapus i Peggy. Penblwydd hapus i ti. Cacen penblwydd. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Cacen, cacen. Cacen yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbri, ein byd o eid y newis bod. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd, croeso mawr i fyd. O Cywion Bach. Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Spectol. S, B, E, C, T, O, U. Spectol. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Nawr, Harry, mae'n amser agor y bocs i ffwrdd â ni. Wyt ti barod? 1, 2, 3. Beth yw'r un? Spectol. Mae'n ein y sbectol doniol. Spectol. Spectol. Wyt ti'n barod i drio dy sbectol newydd? Edw. Helo Ifan, dyma dy sbectol newydd. Wyt ti'n hapus? Edw. Spectol newydd. Spectol. Spectol hwyl. Spectol.
gwybod ble mae'r sbectol yn cuddio? Da iawn ti. Sbectol. O, mabli, lle mae sbectol nain? Ti'n gwybod lle mae o? O, dyma nhw! Sbectol nain! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Sbectol! Sbectol! Sbectol yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dire randir geiriau eto. Dire nawr. Hwrê! Nawr, Harry, mae'n amser agor y bocs i ffwrdd â ni. Wyt ti barod? 1, 2, 3. Beth yw'r un? Sbectol. Mae'n ein y sbectol doniol. Spectre. Gweidda gyda fi. Spectol. Da iawn ti. Wyt ti'n barod i drio dy sbectol newydd? Edw. Helo Ifan, dyma dy sbectol newydd. Wyt ti'n hapus? Edw. Spectol newydd. Wyt ti'n gallu dweud sbectol? Da iawn ti. Sbectol hwyl. Sbectol. Wyt ti'n cofio ble mae'r sbectol yn cuddio? Da iawn ti. Sbectol. O, mabli, lle mae sbectol nain? Ti'n gwybod lle mae o? O, dyma nhw! Sbectol nain! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Sbectol! Sbectol! Sbectol yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bib. Ta campi po, da bog a bob a bw. Byddwn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd dan y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. A Cywion Bach.